Быйылгы сылы Россия президенэ Владимир Путин сүрэх-тымыр ыарыыларын утары охсуу сылынан биллэрдэ. Ааспыт сыл түмүгүнэн хаан эргиирин систематын ыарыытыттан өлүү 1,5% аччаабыт. Уһук Илин эҥэр уонна дойду үрдүнэн ыллахха, Саха сиригэр биир сылы 6,7 бырыһыанынан кыччаабыта көстөр. Маныаха регионнааҕы сосудистай киин арыллыыта улахан өҥөлөөх буолла. Сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Түөһүн иһэ аһыйар, хам тутар буоллаҕына, бастаан утаа нитроглицерин иһэн баран 2-3 мүнүүтэ иһигэр кэтээн көрүллэр. Онно да ыарыы мүлүрүйбэтэҕинэ, эми 5 таблеткаҕа тиийэ иһиэххэ сөп. Ол эрэн уопсай турук көммөтөҕүнэ, тута суһал көмө станцияҕа эрийэн биллэрэр ордук. Бу мантан киһи дьылҕата, доруобуйата тутулуктанар. Сүрэх-тымыр ыарыыларын эмтиир регионнааҕы сосудистай киин 2011 сыллаахтан арыллан үлэлиир. Манна киирбит киһиэхэ биир чаас иһигэр толору чинчийии ыытыллар. Ыалдьыбыт киһи сосуда кыччыыр, некроз улаатар уонна эттигэ өлөр. 3 чаас иһинэн бу киһиэхэ суһал көмө оҥоһуллан, чөлүгэр түһэрэн быыһыахха сөп. Манна түөрт салаа биир сиргэ түмүллэн туһааннаах көмө оҥоһуллар, эмтэнии ыытыллар. Киин арыллан үлэлиэҕиттэн сүрэх-тымыр ыарыылартан өлүү биллэ аччаата. Маны сэргэ улуустары хабан Мэҥэ Хаҥаласка, Ньурбаҕа, Мииринэйгэ, Нерюнгрига первичнэй салаалар арыллыбыттара. Хоту сиригэр узкай специалистары булуу, оборудование киллэрии уустуктардаах да буоллар, үлэ барар. Улуустар иккардыларыгар биир ситимнээх үлэ ыытыллыаҕа. Министерство иһинэн программа ылыллан турар. Тымыр уонна сүрэх ыарыытын кыччатарга, оны киниттэн өлөөнү мекчитарга диэн задача турар. Онтон булаана районнарга биһи сосудистай центрдер арыйан турабыт. Перспектива булааны эти отделениялары хайыннаран элбэтэн онно медицинскэй кадры бэлэмнээһиҥҥэ, специализированный койкалы аһааҥҥа эми үлэ барыаҕа. Инсулу эмтиир методика 180 градус эргиэн, билигин мөлтөх туруктаах да киһи чөлүгэр түһэн, балыыһаттан хааман, бэйэтин бэйэтэ көрүнэр буолан тахсар түгэнэ элбээтэ. Маныаха туһааннаах терапия ыытыллар. Быччыҥнара тонустары түһэн хаалар, ону улаатынара хатыыбыт. Оны эҥин онньуунан бартынан мелкий моториканы сайыннара хатыыбыт. Күүһүрдэ хатыыбыт. Онно когнитивные нарушения после инсульта өйдөр ханаалар эмиэ бытарар. Хадача дохуоттуубут, хуруйабыт даҕаны дьыала элбэх. Сосудистай киин Россия үрдүнэн 130 регионнааҕы киин иһигэр үһүс төрдүс миэстэлэргэ өрүү инники сылдьар биир бастыҥ көрдөрүүлээх үлэлээх. Манна 700 мөлүйүөҥҥэ аныгы үрдүк технологиялаах оборудование ылыллыбыта. Онон киһини олоҕор иккистээн төнүннэрии үрүҥ халааттаах аанньаллар күүстэринэн түүннэри күнүстэри тохтоло суох ыытыллар. Иккис ангиографическай аппаракка задач заявка түһэрэн олоробут. Онно була быйыл болан постоянный кардиостимулятор. Биһиги беременный турарабыт, онтон медцентрга эмиэ квоталаахтар. Ол иһин буоллаана манна дөөрөн оҥорон уже билэн. Инсультаабыт 200-тэн тахса киһиэхэ үрдүк технологиялаах нейрохирургическай өҥө оҥоһулунна. Доруобуйа харыстабылын министерствотын көмөтүнэн ааспыт сылга 849 киһи федеральнай клиникаларга эмтэниини ааста. Инникитин эрдэттэн сэрэтии үлэтэ өссө күүскэ ыытыллыаҕа. Нюргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай.